Una vez más, estamos listos para llevar a cabo lo que es la clase de biblioteca. Es un gusto poder saludarles. En esta vez vamos a continuar con lo que es la lectura. Recuerden que estamos aprendiendo el sonido de las letras y también estamos leyendo. Vamos a leer las siguientes palabras y ustedes las van a ir repitiendo conmigo. Luego ustedes las van a poder leer solos. Tenemos la palabra perro, perra, tierra, torreja, tarro, arrima, arruga, casa, conejo, coco, café, cama, cuna, pico, médico, muñeca, caracol, comida. Recuerden que esta lectura de palabras la hacen después ustedes solitos, ¿verdad? La pueden repetir las veces que deseen para que así aprendan más rápidamente a leer. También les quiero recordar que se cuiden mucho, que se queden en casa. Si tienen que salir, usen mascarilla y laven sus manos frecuentemente con agua y jabón. No olviden suscribirse y darle me gusta al video. Hasta pronto.